Dnešného večera, který musí být splněný. Prežít. Já bych řekl, že po tvrdé práci je pořádná zábava. Bez vás by to nebylo možné. Tých 15 rokov skutečně se zračí vo vašich tvárách a vo vašej práci. A dúfam, že opäť o 10 rokov, už budem asi na dôchodku, ale že vás tu uvidíme znovu a budeme mať možnosť takto spolu oslavať. Takže oficiálne zahajujem túto party, bavte sa. Ďakujem pekne.